refresh your day with Christian music. Only here on Adventist World Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Imbag nga bigat nyo manin amin ay atin nga gagayem ken kakabsat ni Apo Diyos iti madaydayaw kanaadan tayo manan iti gundaway nga agadal kadagiti sasao ni Apo Diyos iti daytoy programa tayo iti morning devotional tayo kakabsat. Naimbag nga bigat kadagiti amin nga agdingdingag, kadagiti radyo da, kadagiti pagtataengan da, ken kastamat, kadagiti kakabsat nga agbuybuya iti Facebook Live. Kung magkablaw kami kakabsat, iti naimbag nga bigat kada kayo, ket sapay ta kas iti dawat ken kanayon, nga tarigagay iti tumunggal may sa kada tayo, adda tayong nasalunat nga kanayon adda nga may aywanan baiten iti nasantuan nga espiritu ken kastamat adda nga kanayon tayo iti sidong ti Dios nga namarswa kada tayo kaduak nga kumabkablaaw kakabsat iti daytoy nga estasyon iti radyo AWR 88.5 manipo dito'y last od kakabsat ni Pastor Arman Diaz Samihon kentoy kabsatyo Brother Florendo Biteng. Ket kasakbayan na kakabsat nga indag tuloy ken agadal kadagiti sao ni Apo Dios dawaten ken ka iti kuno dawati kada kayo iti intayo pa nagtamad itintayo panagkararang. Managparabor ken manangaasi managayat nga Dios mi. Iti daytoy manen nga bigat o Ama agyaman kami iti adung ken saan nga maibos nga ayat yu kada kami. Nga iti laksid Apo nga managbasol kami adda nga ayatan na kami ken adda ka nga kanayon nga mangipalpalagip, mangibagbaga, babaan kadagiti sasaom nulakit di adalan mi nga sika ay ayatan na kami. Ken kastamot Apo nga dawatan mi nga rod iti nasantuan nga espiritu nga isu iti mangidalan ken kumadwa kada kami. Itin kami manan panagadal iti daytoy nga bigat. Nga patyen mi nga daytoy rumangay ken dumakkel iti pamati mi kada kayo. Kabayatan, itiin kami panagururay, iti maikadwa nga panagparangyo. Kit dawaten mi umat o Diyos, nga bendisyonan nyo, dagiti amin, nga agdingdingag, agbuybuya, iti daytoy nga programa, iti tangatang manipot iti daytoy nga istasyon, iti radyo. Nga da kayumat, iti mangkadwa kadakwada, mangipaay kadakwada, iti kankanayon nga salunat.
pagasaton nyo man iti da iti da tingal daw ama kadagiti pa nagtrabaho da agpaikad may paikad akwada ko ma iti bendisyon mo ken kastamot iti panakasalwad kabayatan idi inda panagaramid ka dagito. Una po amuming dagiti pasamak ket amum dagiti agsasarunuon umayen ket dawaten mi iti panangidalan ken panangilisim kada kami kadagiti anyaman nga pagpagadan. Ang runaan na apo iti sakit nga pagbutbut ngan iti amin nga lubong. Ket sapay kadi o Dios ta marik nami nga kanayon iti presensyam ken kastamet panakarik nami iti panagyaman panagdayaw ken ka. Gyaman kami ama iti panangipangagyo kadagitoy nga dawat mi pakpakaasi mi. Dinawat mi ida iti napatiganagan niya po may Jesus. Amen. Iti adalan tangaram iti dayti nga bigat ayaten nga kaabsat ket manipod iti libro iti morning devotional tayo itata isu iti manipod iti libro iti The Sons and Daughters of God iti August 18 kunana iti paulo na Glory in the Resurrection of Christ. Iti teksto tayo iti dayti nga bigat kaabsat uno teksto nga maasaramat iti adal nga iti dayti nga bigat kaabsat isu iti masarakan iti Juan 11:25 ken 26 nakastiman ti kunana kuna ken kuana ni Jesus siak ti panagungar ken ti biag ti mamati kanyak uray numatay agbiag tupay ket siya sino man nga agbiag ken mamati kanyak saan to amatay apulos patjem daytoy. So makita ta ditoy kaabsat iti karini Apo Dios ket basaen ta babaen iti panang basa ta iti adal iti daytoy nga bigat. Kunana after the crucifixion of Christ the priests and rulers did not feel the sense of victory which they had expected. They did not rejoice at their success in silencing the voice of the great teacher. They were afraid. Already his death was calling attention to his life and character. The priests were convicted that their attempts at revenge had failed, and they dreaded a dead Christ far more than they had ever feared a living Christ. The light of heaven encircled the tomb, and the whole heaven was lighted by the glory of the angel. The angel approached the grave, and rolling away the stone as if it had been a pebble, he sat upon it. Then his voice was heard, Son of God, come forth. Thy Father calls thee, and Jesus came forth from the grave with the step of mighty conqueror. There was a burst of triumph, for the heavenly family were waiting to receive him, and the mighty angel, followed by the army of heaven, bowed in adoration before him as he, the monarch of heaven, proclaimed over the rent tomb of Joseph, I am the resurrection and the life. The Youth Instructor, July 28, 1898. Wen pudno launay gayem ken kabsat. Nga dagiti papadi ken dagiti papanguluan. Kalpasan nga inaramid da iti panang papatay ken ni Apo Jesus. Dayjay ekspektaran da nga isuda ket naaramid da, naangabak da,
ket saan tauray no basaan ta kabsat kin gayam iti libro iti Matthew iti chapter 27 verse 62 nga ingana iti 65. Ket iti sumunong aldaw nga isu ti aldaw akalpasan ti panangisagana dagiti turayen dagiti papadi ken dagiti parisyo na pandaan nagkukuyog ken Pilato. Akon kunada, apo malagip mi aday di managulbod kinuna na idi si bibiyag pay inton malpas ti talong aldaw agungarak to. Ibilin mo nga rod ang mabantayan ko matitanem aging gana iti mga ikatlong aldaw de lakot ta dagiti adalan na umay daket takawon da ket kunaanda kadagiti tattao nagungar kadagiti natay ket ti panakaalilaw ang maude dakdakos tungem iti immuna. Kinuna na nga kadakwada ni Pilato adtoy ti pagbantayan nyo in kayo aywanan nyo ti kasayaatan nga muyo gapuna na pandaket ng ikabilda iti agbantay iti tanem at tinimbrianda pay daydi a bato. Sigun ayaten nga kakabsat iti panagad-adal dagiti archaeologists. Saan nga kaslaka nalaklaka iti panangitulid dayjay batong serrana iti tanem ni Apesos. Tada ito'y kat agdagsen iti duwang tunilada ken kastamet kunana iti Biblia tinimbrianda. So nga mangipagbagalaan kakabsat nga numan pay iti bagada ket mabalin nga takawon dagiti adalan wenno apanda sikapen nga alaan ni Apesos. Ngem ti kinagpaisuanan na isuda ket makita da ken mabigbig da akas iti ibaga iti adal tayo nga umay kadakwada iti panagbuteng panagdanag ket no basaan tay gayem ken kabsat iti verse iti chapter 28 ken ka kunana iti verse 1 idi ngalay ti aldaw a panaginana idi madama a bumigat ti umunang aldaw ti lawas immay da Maria Magdalena ken daydi sabali a Maria a kumita iti tanem. Daytoy iti sabali nga termino ijay kadagiti inaramat na ijay libro iti Lucas inuray pay nga bumigat kunana nga nasupnget pay kunana ket adtoy simro ti maysa adakkel agin ginad ta umay tamay sang anghel kunana ti Apo bimaba manipud langit ket idi adimteng tinulid na daydi bato ket nagtugaw iti rabaw na ket daydi langana kas lakimat ket daydi kawes na napudaw akas lan niebe ket gapu iti buteng daken kuana dagiti agbanbantay nagpigirgirga daket nat dada akasla natay. So dagitoy iti mangipanekmek ayaten nga kakabsat iti kinapudno nga dijay ibagbaga ni Apesos nga sakbay nga isukat mapapatay nga agungar iti maikatlong aldaw isu nga kunana nga umuna nga aldaw iti lawas ket kunana pay ayaten nga absat no basaan ta nga itultuloy nga uray kunana iti verse 11 idi mapandap adtoy daduma kadagiti nagbantay napanda iti syudad ket impakaamuda so nga haanen nga malapdan pay iti panakaibaga iti napasamak na aramid nga ni Apo Jesus ket nagungar nga absat ken kastamet iti verse 16 nga ingana iti 20 dito'y nga maadal ken mabasa gayem ken kakabsat ko nga uray dagiti adalan napandak sinarak ni Apo Jesus ken kastamet
nga inaramid da iti panangikas kasaba panangited iti naimbag nga damag nga isulay ta iti maysa nga kadakkelan kadagiti ebanghelyo nga ibagbaga tayo nga absat nga isu iti panakaibaga panakaipukaw panakairakurak kadagiti tattao nga ni Apo Jesus ket nagungar. Ket no basaan tamot gayem ken kabsat ko iti libro iti Korinto iti surat ni Apostol Pablo ibagbaga namot ditoy iti chapter 15 keno magaget ka nga agbasa gayem ken kakabsat iti whole chapter iti chapter 15 ditoy nang ilawlawag ken iba iyadal kadata idanon na ken ibagana ni Apostol Pablo iti kinapateg ken iti naaramid na pasamak nga panagungar ni Apo Jesus. Basahin ta ti verse 12 nga ingana iti agtultuloy. Kunana ngem no maikas kasaba ni Kristo ang nagungar kadagiti natay kasano ti panagtuna dagiti dadduma kada kayo nga awan ti panagungar dagiti natay. Pudno gagayem ken kaabsat nga adda dagiti mangibagbaga uray itata nga panawen ibagbagada kaslama pukpukawon da iti panagungar uno panagungar dagiti natay. Ngem nalawag ayaten nga gagayem ken kakabsat iti ibagana iti panangituloy tayo. Iti ibagana ni Apostol Pablo iti verse 13 no ngarud no awan ti panagungar dagiti natay saan met anagungar ni Kristo ket no ni Kristo saan nga napagungar ngarud ti kaskasabami awan kapaypayan na ket ti pammatio awan met ti kapaypayan na. Kasta kamet rumuswa kami anaulbod asak si ti Dios agsipud ta sinaksyan mi ti maipapan iti Dios apre nagungar na ni Kristo isu saan na pinagungar no kasta dagiti natay saan daw nagungar ano dagiti natay saan daw nagungar saan met anapagungar ni Kristo. So nga datayo ayaten nga kakabsat iti panagad-adal tayo no bas adalan tayo iti Biblia maadal mabasa tayo nga adda iti panagungar. No basaem tekunakon nga iti buong kapitulo iti umuna nga Korinto kapitulo 15. Ket ibagana pay nga ti maudi nga kabusor mapukaw to isu ni patay. Ket nitultuloy ta nga basaan gayem ken kabsat dagiti mamati dagiti agmatalek dagiti agaramid kadagiti pagayatan ni Apo Dios isula dagitoy iti ibagbagana nga numan pay umay kadakwada iti ipapatay ngem isuda agungar da into may kadwa nga panagparang ni Apo Jesus. So nga no ituloy ta nga basaan gayem ken kabsat iti libro nga isu ti adal itadating itatanga bigat wenno morning devotional tayo nga basbasaan kunana all created beings live by the will and power of God. They are recipients of the life of the Son of God. However able and talented, however large their capacities, they are replenished with the life from the source of all life. He is the spring, the fountain of life, the life which he had laid down in humanity. He again took up and gave to humanity. I am come, he says, that they might have life and that they might have it abundantly. So, nalawag ayaten nga gayem ken kakabsat nga ibagbaga na ditoy
nga amin tayo ket naadaan iti gundaway ken nakaipaayan. Iti pagayatan ni Apo Dios ken iti panakabalin na nga datayo ket naipaimet iti biag babaan iti dayjay anak na nga ni Apo Jesus. Ken kastamet isu iti mangited kada tayo iti pakalupasan dagiti pamati tayo. Iti isu kunana pagtaudan iti ubog ken kastamot iti burayok iti biag. Iti maudi nga pasit kunana ti the Youth Instructor August 4, 1898, Christ became one with humanity, that humanity might become one in spirit and life with Him. By virtue of this union in obedience to the Word of God, His life becomes their life. He says to the penitent, I am the resurrection and the life. So, iti nga bigat gayem ken kaabsat. Iti ababa nga intaya tayo panagadal kadagiti sao ni Apo Dios naadal ta iti kinapatag iti panagungar ken kastamet nga iti paulo na ket masapul nga itedta iti panangbigbig pamadayaw iti dayjay panagungar ni Apo nga Hesukristo. Nga daytoy iti mangted iti inanama iti tumunggal may sa kadatayo amin nga agpamati kini Apo Jesus. Nga no isukat nagungar uray met dagiti sumurot ken kuana agungar dantumet iti kamaudyanan nga aldaw wenno inton umay ni Apo Jesus iti maikadua pagungaran nanto ida. Ket sapay kumagayem ken kabsat ta itultuloy ta iti agpamati ken ni Apo Jesus. Madaan ta kuma iti kanayon nga saet ken tarigagay nga agadal kadagiti sauna. Nga dagitoy isuda iti mangdalan ken kastamet mangipakaammo iti namnama nga maalata babaen iti panagpamati ta ken ni Apo Jesus. Nga uray no umay iti patay adda iti inanama nga isu iti biag. Biag nga agnanayon ijay ton langit pagyanan. Ket patsyag ken inanamaag nga kada tayo amin gagayem ken kakabsat kayat tayo iti mapan iti dayta na arian nga pagyanan ken agungar intunumay ni Apo Jesus iti maikadua ket maitayab tayo to nga sumurot ken kuana nga umawa sumabot ken kuana iti tangatang ket sapay gayem ken kabsat ta kanayon kuma iti panagad-adal ken panagsursuro ta kadagiti sao ni Apo Dios nga dagitoy bangted iti pamabilag pigsa iti panagpamati ta tayo pamatikas ta addang natalged tayo iti pamati nga sursuruten ken inawat tayo gayem ken kabsat. Tumatik manen iti inta panagtamad gayem ken kabsat iti intayo panag yaman kay iti panagkararan. Manakabalin na Dios amami nga nailangitan pagyamanon da kayo o Ama kadagiti manen gundaway mi nga nagadal kadagiti sa uyo iti dayti nga bigan. Iti kinapateg ken panangidayaw mi akan kanayon ken panamati mi nga sika nagungar ka tapno sika ti umuna nga bunga iti panagungar ken kastamet
nga dagiti agpamatiken ka ket maitulad akas iti panagungar mo iti kamaudyanan nga aldaw. Kayat mi Apo na kami amin tumunggal may sa pagayat mi dayta nga maaramid met iti panagbiag mi iti panagtultuli mi nga agpamatiken ka. Ket tawatan mi kadi o Dios nga tulungan na kami baitan iti panangituray iti nasantuan nga espiritu. Tapno iti kasta kami kadi Apo saan kami nga mayawan. Di ket adda kami nga kanayon iti sibay ken sidong mo nga agtungpal nagtulnog dagiti pagayatan mo. Giyaman kami Ama iti panangawat yo panang paayo dagitoy nga dawdawat mi pakpakaasi mi ket kang runaan na pakawanan na kami kadagiti basol nga naramidan mi. Ken Kristo manubot mi dinawat mi amin dagito. Amen. Agyaman kami manan gagayem ken kakabsat iti gundaway ken tiyempo nga nakikadwa kayo kada kami iti tangatang babaan iti panakaaramat daytoy nga istasyon iti radyo AWR Ilocosur 88.5 FM ngada ditoy Lasod Santa Cruz Ilocosur ket sapay ani Apo Dios iti magkiadda iti tumunggal may sakada tayo. God bless ayatin nga absat ket kaduak nga pumakpakada ni Pastor Arman Diaz Samihon still available nataraki natin nga pastor ken kastamat tigayem ken kabsatyo Brother Florendo Biteng.